No i mamy nasz gramofon, który będzie bohaterem tego odcinka. WGE 56CR. W ramię gramofonu wyposażony jest w wkładkę typu UK8. Bardzo ciekawi mnie, czy ta wkładka nadaje się jeszcze do odtwarzania płyt. Naklejka z Gorzelecka, wytwórnia Wallis. O, i teraz po odkręceniu tych 3 śrubek od spodu mogę zdjąć całą tę obudowę razem z ramieniem. Nakrętka i podkładka. Możemy ten silniczek rozebrać. Ok, silnik mamy ponownie zamontowany. Teraz ją znowu włączę. Ok, czyli wiemy też, że ten wyłącznik w ramieniu gramofonu jest sprawny. A 78 obrotów. No, tutaj to działa. Ściągnę tą rolkę 45 obrotów. O, tutaj bardzo, zobaczcie, bardzo sparciała jest już ta guma. Wewnętrzna średnica 8 mm, zewnętrzna średnica 13 mm. Ona jest identyczna jak ten wężyk 8×13. Tak, i nie ściskając za bardzo tego wężyka, tniemy. Okładzinki wycięte z silikonowego wężyka o średnicy 8 mm wewnętrznej i 13 zewnętrznej. 0,45, 0,33 i 1/3. I tutaj tę obudowę mamy już ładnie i mocno przykręconą. 0 teraz przestawię na 45 obrotów na minutę. Talerz się kręci zdecydowanie szybciej. Cześć, ostatnio było sporo odcinków o starych odkurzaczach i dzisiaj przyznaję, że chciałbym troszeczkę od odkurzaczy, w cudzysłowie, odpocząć i zająć się urządzeniami, które wydają troszeczkę przyjemniejsze dźwięki niż odkurzacze. Mianowicie, jak możecie się domyślić, chciałbym wrócić dzisiaj do starych polskich gramofonów. Tym gramofonem już się w jednym z odcinków zajmowaliśmy. To jest typ WG262 z łódzkich zakładów Fonika. Jeżeli dobrze pamiętam, z roku 1971 gramofon ze wzmacniaczem lampowym, który jest sprawny. Można by w tej chwili odtwarzać na nim płyty. Zresztą widzieliśmy to w odcinku o tym gramofonie, aczkolwiek brakuje tutaj oryginalnego głośnika z tonsilu. Jest tutaj jakoś amatorsko kiedyś zamontowany jakiś taki śmieszny głośniczek od jakiegoś radioodbiornika przez poprzedniego właściciela tego gramofonu. Nawet to o dziwo działa, ale oczywiście będę chciał tutaj odtworzyć taki oryginalny głośnik, po jakim tutaj została tylko obudowa, także to jeszcze jest do zrobienia. Wkładka jest tutaj sprawna. Wszystko jest w zasadzie z tym gramofonem w porządku. Możecie obejrzeć odcinek o nim, natomiast dzisiaj mam starsze, prostsze, mniejsze urządzenie z tej samej fabryki, z łódzkich zakładów radiowych. Tyle, że sporo starsze, bo gdzieś z początku lat 60. Zaraz to sobie zobaczymy. Także ten całkiem ładny gramofon WG262 Bambino 2 na razie odstawiam. Tak jak powiedziałem, do niego jeszcze wrócimy. Tu sobie na karteczce, kiedy robiłem przegląd tego gramofonu, wynotowałem, jakie części są mi do niego potrzebne. Tu jeszcze taka plastikowa kratownica będzie potrzebna. Na razie go odstawiam, do niego jeszcze wrócimy, a dzisiaj zajmujemy się tą mniejszą walizeczką obok. Rzućmy najpierw króciutko okiem na walizeczkę od tego gramofonu. W zupełnie niezłym stanie. Nie widać, żeby była gdzieś przetarta, uszkodzona. Nie ma tutaj paska naramiennego do przenoszenia, jest tylko taki uchwyt do noszenia w ręku. Otwieram zaczepy znajdujące się po obu stronach. No i mamy nasz gramofon, który będzie bohaterem tego odcinka. Chyba WGE 56. Zaraz to sobie dokładnie zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie tutaj tabliczka znamionowa po zdjęciu tego talerza. Tak jak już Wam chyba powiedziałem we wstępie, to jest dużo prostszy gramofon, który do odtwarzania płyt wymagał podłączenia do na przykład radioodbiornika. On nie ma wbudowanego
głośnika, nie ma tutaj wzmacniacza, czyli jesteśmy zdani na zewnętrzny wzmacniacz. Najczęściej tego rodzaju gramofony podłączało się właśnie do radioodbiornika. Ja mam na przykład taki radioodbiornik Jovita, który chyba powinien nadawać się do tego, żeby odsłuchać płyty na tym gramofonie. Zobaczymy to później. Czyli w zasadzie ten gramofon składa się wyłącznie z napędu talerza, z wkładki, z igieł i z przewodu zasilającego oraz przewodu, którym taki gramofon był podłączany do radioodbiornika z zewnętrznym głośnikiem. Samym takim gramofonem nie moglibyśmy płyt odtwarzać. Zachowany jest ten gramofon całkiem nieźle. Tutaj ta gumowa podkładka talerza, no niestety wygląda na spaloną, stopioną, nie mam pojęcia. Może po prostu stało się to z wiekiem, ale wygląda to szczerze mówiąc troszeczkę jak stopione. Tutaj jest znaczek kontroli technicznej, logo T4 łódzkich zakładów radiowych. Mamy ramię z wkładką z 2 igłami do płyt starego typu normalnorowkowych i do płyt tak zwanych drobnorowkowych. Tutaj jest krążek centrujący do płyt z dużym otworem po środku, chyba głównie na 45 obrotów na minutę, pasujących do urządzeń z automatycznym zmieniaczem. Generalnie jest to w ładnym stanie. Trzeba będzie troszeczkę ten gramofon wyczyścić. Tutaj mamy regulację prędkości, w tej chwili jest ustawione na 0. Tutaj mamy prędkość 33,1/3. Przy płytach długogrających tutaj mamy 45 obrotów na minutę 0 i 78 obrotów na minutę. To przy tych starych, jeszcze szelakowych płytach najczęściej stosowana prędkość. Ja bym spróbował teraz zdjąć tutaj przede wszystkim talerz i obejrzeć tabliczkę znamionową. Tutaj chyba blokady nie ma. Czasem jeszcze był tutaj taki pierścień założony, który taki talerz blokował, ale tutaj talerz się bez problemu zdejmuje. O, i fajnie, bardzo się cieszę, bo mamy tutaj zarówno naklejkę, jak i bardzo ładnie zachowaną tabliczkę znamionową. Tabliczkę wyświetlę Wam zaraz z boku. Łódzkie zakłady radiowe, z boku malutki symbol T4. No i przede wszystkim mamy typ tego gramofonu WGE 56C i nie wiem, tam jest chyba jeszcze R na końcu, tak. WGE 56CR z roku 1962, czyli gramofon prawie 10 lat starszy od tego, który oglądaliśmy na początku, z 1971 roku. Seria 55, numer 846 chyba i napis Made in Poland. No i tutaj jest jeszcze naklejka, gramofon elektryczny typ GE56CR, ale tu jest chyba jeszcze łamane na CR, 56 łamane na CR, T4, numer 83 887 762. No i tutaj informacja, że mógł być zasilany prądem o napięciu 120 lub 220 V, 50 Hz częstotliwość sieci. 10-watowy silniczek tutaj się znajduje i też napis Made in Poland. Bardzo się cieszę, że te tabliczki się tutaj zachowały. Tutaj też jeszcze widać stempel kontroli technicznej. Tutaj ktoś mógłby zapytać, dlaczego na naklejce jest napisane typ GE56, a na tabliczce WGE56. Chodzi o to, że GE56 dotyczyło samego tego mechanizmu gramofonu, który można było kupić też oddzielnie i zamontować sobie we własnej obudowie. Natomiast typ WGE56 to był gramofon walizkowy. Jeszcze były na przykład gramofony SGE56, czyli montowane w takich drewnianych skrzynkach, troszkę podobnych do skrzynek na chleb. Dlatego często się mówiło o nich gramofony chlebakowe czy gramofony w chlebakach. Tutaj mamy jeszcze ciekawy element, którego nie było na przykład w tym nowszym gramofonie, mianowicie możliwość regulacji napięcia zasilania tego gramofonu. W tej chwili mamy tutaj ustawione na 220 V. O, mogę ten elemencik wyjąć. Tutaj jest taka czerwona kropka i jeżeli bym go włożył w ten sposób, tutaj tym napisem 120 w kierunku kropeczki, no to teraz moglibyśmy podłączyć
zasilać ten gramofon z napięcia 120 V, ale ja przestawiam to ponownie na 220. Ta zmiana napięcia przy pomocy tego przełącznika jest, nawiasem mówiąc, opisana w bardzo ładnej instrukcji obsługi gramofon elektryczny GE56, którą zobaczymy sobie albo w tym, albo w następnym oddzielnym odcinku poświęconym właśnie tej instrukcji. Tutaj widzę, że ramię gramofonu wyposażone jest w wkładkę typu UK8. Tutaj na dole jest jeszcze chyba podana cena detaliczna 40 zł. Jeżeli dobrze widzę, wkładka z 2 igłami. Kwestia tej wkładki jest również opisana w instrukcji do tego gramofonu. Wkładka krystaliczna gramofonu GE56 jest wyposażona w 2 igły, z których jedna igła służy do odtwarzania płyt nagranych normalnie, a druga do płyt mikrorowkowych. Jeżeli chcemy odtwarzać dźwięk z płyty normalnej, wciskamy w główce ramienia zielony przycisk, tak jak teraz, a przy płytach mikrorowkowych wciskamy czerwony przycisk. Płyty mikrorowkowe to były te odtwarzane przy prędkościach 33,1/3 albo 45 obrotów na minutę, a płyty normalnorowkowe to były najczęściej te odtwarzane, właśnie te starego rodzaju płyty ebonitowe czy szelakowe, odtwarzane przy prędkości 78 obrotów na minutę. Bardzo ciekawi mnie, czy ta wkładka nadaje się jeszcze do odtwarzania płyt. Później to sobie oczywiście sprawdzimy. Odkręćmy teraz może te śrubki trzymające gramofon w obudowie. Ta widzę, że w ogóle obraca się wokół własnej osi. Nie jestem w stanie jej wykręcić. Ta chyba też. Czyli one w ogóle nie trzymają tej obudowy gramofonu. O, ta się wykręca. Podkładka. Ta śruba też się wykręca. Tutaj, przepraszam, już nie pamiętam, ale tę obudowę muszę chyba od spodu odkręcić, bo tutaj jej nie zdejmę. W tym WG262 mogliśmy odkręcić ją od góry i zdjąć. Tutaj musimy to zrobić od spodu. Dobra, tutaj te śruby w ogóle nie trzymają. O. Zaraz sobie rzucimy okiem na sam mechanizm gramofonu, ale popatrzmy jeszcze na tę walizeczkę. Tutaj też jest jeszcze bardzo ładna naklejka z Gorzelecka, wytwórnia waliz w Zgorzelcu. Walizka adapterowa WGE56, gatunek pierwszy, nazwa towaru, jakość, data produkcji 4 lipca 1962 roku. Bardzo ładnie zachowana naklejka. Tutaj widzę, że znalazłem sprężynę, która jest chyba jedną ze sprężyn trzymających silnik. I tu jest jeszcze taka plastikowa podkładka, która popękała i pewnie dlatego odpadła ta sprężyna. Zaraz to sobie zobaczymy. No i tutaj chyba z tej strony są wyrobione te otwory, w które wkręcone są śruby. Dlatego to w ogóle nie trzyma. Tutaj jeszcze jakieś adnotacje ołówkiem widzę. Jakieś numerki są. Fajna jest ta naklejka. Dobra, odwrócę teraz ten gramofon. O, może w ten sposób go położę i w zasadzie składa się on praktycznie tylko z samego silnika. Nie mamy tutaj wszystkich tych elementów, które mieliśmy w tym gramofonie z 1971 roku, który wyposażony był również we wzmacniacz lampowy. Tutaj był też transformator. Tutaj tego wszystkiego nie mamy. Mamy praktycznie tylko bardzo, bardzo prościutki silnik elektryczny. Ja specjalnie nie próbowałem tego gramofonu wcześniej uruchomić, ale zaraz zobaczymy, czy ten silniczek w ogóle się obraca. I teraz tak patrzę, skąd odpadła ta śruba. Tutaj jedna śruba jest, tutaj też jest z podkładką, czyli ona odpadła stąd i rozpadła się ta plastikowa podkładka, a zarazem chyba nakrętka, bo ona tutaj ma gwint, po prostu była nakręcona. O, tutaj to chyba widać. To jest jedna z 3 sprężyn amortyzujących tutaj silnik w obudowie i od góry powinna znajdować się taka sama
podkładka, nakrętka jak tutaj. Tutaj jest w ogóle taka metalowa, ale ta plastikowa podkładka, nakrętka w ogóle popękała. Trzeba będzie wziąć coś podobnego jak taka podkładka do tych śrubek trzymających ten gramofon w obudowie, nałożyć ją tu na sprężynę i tutaj nakręcić po prostu na to nakrętkę, tak jak to jest na przykład w tym przypadku zrobione. To nie jest problem, myślę, że uda się to fajnie odtworzyć. Tutaj mamy to gniazdko, które umożliwiało regulację napięcia zasilania gramofonu 120 albo 220 V. To jest to. Oglądaliśmy już ten element. Natomiast tutaj mamy chyba śruby, które trzymają tutaj od drugiej strony całą tę obudowę tych rolek napędowych. Zaraz je sobie odkręcimy. Nie wiem, czy ta śruba też trzyma tę budowę, już nie pamiętam. Natomiast no tutaj mamy przewód idący od ramienia, od wkładki do tego do tej wtyczki, którą podłączało się do radioodbiornika. Dobra, to ja bym odkręcił teraz te śrubki trzymające obudowę rolek napędowych. Raz, dwa. Podkładeczka. Chyba tu jeszcze tą trzecią będę musiał odkręcić, czy nie? Chyba tak. Tylko sobie to przytrzymam od drugiej strony. Dobra, odwróćmy to znowu. O, i teraz po odkręceniu tych trzech śrubek od spodu mogę zdjąć całą tę obudowę razem z ramieniem i odsłaniają się tutaj rolki napędowe. Widać, że ten silnik jest krzywo zamontowany, bo tam brakuje tego jednego mocowania ze sprężynką. A tutaj mamy cały ten wyłącznik z gramofonu, zależnie od położenia ramienia, który można było tutaj regulować. Tym się później ewentualnie zajmiemy. O, i tutaj mamy całą regulację prędkości przy pomocy takich rolek napędowych. Wygląda to w zasadzie bardzo podobnie do tego, jak widzieliśmy w gramofonie WG 262. Później sobie zobaczymy, czy ta regulacja tutaj jest w ogóle sprawna, czy te rolki się nie ślizgają. Wyczyścimy to też wszystko oczywiście, ale najpierw chciałbym w ogóle sprawdzić, czy ten silnik jest sprawny, czy ten silnik działa, czy ten gramofon w ogóle będzie obracał talerzem. I to, co zrobię może na początku, to będzie zamontowanie tutaj tej sprężyny amortyzującej silnik i znalezienie jakiejś podkładki, którą będę mógł tutaj przykręcić. Ok, jeżeli chodzi o znalezienie przydatnych elementów do naprawy tego mocowania, to znalazłem jakąś taką podkładkę. Przyznaję, że nie wiem od czego, ale ona tutaj właściwie idealnie pasuje. I znalazłem taką malutką nakręteczkę, która też pasuje tutaj na ten gwint. Czyli co? Nakładam tę sprężynkę, nakładam tutaj tę podkładkę. Ona bardzo fajnie akurat naciska na tę sprężynkę i nakręcam nakrętkę. Kawałeczek muszę ją tam wkręcić. O, myślę, że nie za mocno. Teraz powinien ten silniczek być tutaj też z tej strony ładnie amortyzowany. Ja bym ten silniczek w ogóle też chętnie wykręcił. Tutaj też odkręcimy te nakręteczki, bo naoliwimy też te panewki silnika. Chciałbym rzucić okiem, czy jest tutaj nazwa producenta na tym silniczku, gdzieś może z drugiej strony. Odkręcam 3 śrubki, bo tutaj nie ma.
Raz, dwa i trzy. O, i teraz mogę ten silniczek podnieść i odchylić. 220 V 0,11 A albo 110 V 0,22 A. Silniczek typu 602 A55 i tutaj jest chyba 17 lipca 1962 roku. No nie wiem, tutaj jest symbol T4, czyli wygląda na to, tak jakby był to silniczek wyprodukowany na miejscu w łódzkich zakładach radiowych. Silniczek tak zwany zwartobiegunowy, tutaj ze zwartym z tak zwanym zwartym uzwojeniem pomocniczym. O, może w ten sposób będzie to lepiej widać. Tutaj jeszcze raz z tym symbolem T4. Odkręcę tutaj te dwie śrubki, tylko ostrożnie, żeby nakrętki nie zginęły. Jeszcze podkładka z drugiej strony, tak samo tutaj. Nakrętka i podkładka. Możemy ten silniczek rozebrać. O. Zaraz tutaj te panewki silniczka naoliwimy. Śruba, podkładka, nakrętka. Teraz to mocniej dokręcimy. Tak samo tutaj śruba, podkładka, nakrętka. Przytrzymam nakrętkę. Tu mocniej dokręcę. I tutaj tak samo. Ok, wydaje mi się, że się ten wirniczek bardzo ładnie obraca. Jest to w środku tak naprawdę zupełnie czyste. Wkładam tutaj silnik i zaraz go przykręcimy ponownie. Ok, silnik mamy ponownie zamontowany. Tutaj naprawiliśmy też to jedno mocowanie, nasmarowaliśmy go. No to może odwrócę to ostrożnie. I co? I sprawdźmy może teraz, czy ten silnik będzie się tutaj obracał i potem zobaczymy, jeżeli tak, jeżeli jest sprawny, to zobaczymy, czy ten napęd przy różnych prędkościach też będzie działał. Ok, podłączę wtyczkę tego gramofonu tutaj do mojego regulatora Unitrazatra. Gramofon będzie podłączony do napięcia 220 V. Włączę mój regulator. Teraz nic tutaj się nie dzieje, w ogóle nie obraca się ten silniczek. A spróbujmy poruszyć tym ramieniem. O! I ruszył. Tego kompletnie nie widać. On działa tak cichutko. Zobaczcie, dopiero jak dotknę tu śrubokrętem. O. Teraz dopiero słychać, że tutaj ta ośka silniczka się obraca. I teraz się wyłączyła. Teraz ją znowu włączę. Ok, czyli wiemy też, że ten wyłącznik w ramieniu gramofonu jest sprawny. No dobra, sprawdźmy, jakby to było z działaniem tego napędu. Włączę teraz na rolkę 33,1/3 obrotów na minutę. Guzik kompletnie to nie działa. Ta rolka po prostu stoi w miejscu. Jest bardzo sparciała. Ona powinna się kręcić i przenosić napęd na tę rolkę, a ta z kolei powinna przenosić na talerz, ale
zupełnie to nie działa. Teraz ustawię tak, jakbym chciał odtwarzać płytę o prędkości 405 obrotów na minutę. Też kompletnie to nie działa. Też się ta rolka zupełnie ślizga. No, ona powinna się ruszać. A 78 obrotów. No, tutaj to działa. Zobaczcie. Nie wiem, czy faktycznie w tej chwili płyty przewidziane na 78 obrotów na minutę, czy faktycznie odtwarzane byłyby z odpowiednią prędkością, ale w tym przypadku ten napęd rzeczywiście działa. 45 nie działa. 33 1/3 nie działa. Po prostu tutaj ta oś silnika ślizga się po tej bardzo już zniszczonej rolce. Ona się w ogóle nie obraca, czyli najprawdopodobniej będą te rolki. Troszkę lepiej jest z tą 45. Ona nawet coś próbuje ruszać. Najlepiej działa ta na 78. Zaraz jeszcze te rolki wyjmiemy i je nasmarujemy, ale tutaj moim zdaniem nie obędzie się bez wymiany tej okładziny tych rolek. To jest taka, nie wiem, gumowa bieżnia tutaj na nich. No nie. O, 45 coś próbuje. 78 działa. W razie czego, jakbym nie zdobył szybko tych okładzinek, to wypróbujemy przynajmniej, czy ten gramofon będzie odtwarzał płyty na 78 obrotów. Zobaczymy. To wtedy będziemy musieli wcisnąć tutaj ten zielony przycisk, żeby była igła do płyt normalnorowkowych. No dobra, ale fajnie, że wiemy już, że ten silniczek działa. I tak naprawdę wymiany wymagają tutaj okładziny tych rolek, ale i tak zaraz te rolki wyczyścimy. No dobrze. Wyłączam zasilanie, wyłączam ten gramofon, tutaj od tego regulatora odłączam. No i spróbujemy się teraz zająć tymi rolkami, trochę je przeczyścić. Tutaj, żeby zdjąć te rolki, muszę odczepić taki drucik, który je blokuje, tylko bardzo ostrożnie, żeby on gdzieś nie wystrzelił, bo go potem nie znajdę. O! Teraz tutaj na tych rolkach są jeszcze takie malutkie blokadki. Też je sobie zdejmę. Jeszcze tutaj. No i teraz mogę pościągać te rolki. Czyli tutaj jest ta największa 78 obrotów na minutę, tutaj ta średnia 45 obrotów na minutę, tutaj ta najmniejsza 33 i 1/3. Zobaczmy najpierw tę. Ona jest w stosunkowo chyba najlepszym stanie. Tutaj mam całą tę gumową bieżnię rolki, aczkolwiek ona też będzie do wymiany. Ja mam pewien pomysł na wymianę tych gumowych bieżni. Zobaczymy, czy to zadziała, ale tak czy inaczej wyczyścimy i nasmarujemy tutaj jeszcze te ośki rolek i te rolki w środku. Zaraz w ogóle zmierzymy średnicę. Ściągnę tą rolkę 45 obrotów. O, tutaj bardzo, zobaczcie, bardzo sparciała jest już ta guma. Spróbuję ją w ogóle stąd zdjąć. Trudno jest ją zsunąć. Ona się w ogóle rozrywa. No, ale tak czy inaczej ona nie będzie tutaj działała. Dobra, to była ta rolka 45. Tu je sobie będę ustawiał. To jest ta rolka 78 i rolka 33 też. Chyba w ogóle najbardziej zniszczona. W każdym razie tak samo jak ta 45. O. One są... Te bieżnie rolek są takie same we wszystkich przypadkach. Tak. Teoretycznie mógłbym tutaj ją nałożyć. Wyczyszczę to najpierw pędzelkiem. Tutaj to kółeczko wydaje się być na szczęście we w miarę dobrym stanie. Nie jest bardzo sparciałe. Jest szansa, że uda się je wykorzystać jeszcze.
Teraz te ośki rolek spróbuję troszeczkę wyczyścić. Ok, i tutaj same te rolki w środku też troszeczkę spróbuję poczyścić z brudu. Zaraz zmierzymy ich średnicę. Chciałbym teraz przy pomocy suwmiarki zobaczyć, jaka jest średnica tych rolek. Najpierw zmierzę średnicę 8,89, niecałe 9 mm, czyli to jest wewnętrzna średnica tych gumowych bieżników. Sprawdźmy, czy ona jest we wszystkich przypadkach. Tak, tutaj jest 8,70. Tutaj w tym przypadku mamy też 8,83, czyli niecałe 9 mm. Czyli powiedziałbym, że trzeba mieć takie bieżniki z wewnętrzną średnicą 8 mm, żeby to ładnie tutaj naciągnąć, żeby one się trzymały, a zewnętrzna średnica tych gumowych bieżników, rolek 13, 20, no 13 mm. Tak, 13 mm. Wewnętrzna średnica 8 mm, zewnętrzna średnica 13 mm. Mam pewien pomysł, ja sobie zamówię taki gumowy wężyk. Są dostępne choćby na przykład używane w bimbrownictwie albo w laboratoriach chemicznych do jakichś cieczy, do gazów. Takie silikonowe czy gumowe wężyki. Zamówię sobie taki wężyk o średnicy 8 mm wewnątrz i na zewnątrz 13, może nawet 14 na próbę milimetrów. Spróbuję go pociąć na takie malutkie kawałeczki i zobaczymy, czy to będzie funkcjonowało po założeniu takich kawałeczków wężyka na te rolki. Zamawiam je, zaraz te wężyki, jak tylko będę miał, to zaraz kontynuujemy to nagranie i spróbujemy je tutaj zamiast tych zużytych gumowych okładzinek, bieżników, rolek zamontować. Ciekawi mnie bardzo, czy to będzie działało. Chwilkę to trwało, musiałem trochę poczekać, ale mam już tutaj takie dwa silikonowe wężyki stosowane na przykład w browarnictwie. Jeden 8 mm średnica wewnętrzna na 13 mm średnica zewnętrzna. Jeden kupiłem na wszelki wypadek 8 wewnętrzna na 14 zewnętrzna. Biorę sobie tutaj taką najlepiej zachowaną z tych wszystkich okładzinek rolek i szczerze mówiąc to w tym momencie ona jest identyczna jak ten wężyk 8 na 13. Powiedziałbym, że to jest dokładnie to samo. Jeżeli chodzi o ten 8 na 14, to on jest jednak sporo większy od tej okładzinki. A jak sobie wezmę taką na przykład jedną rolkę, o, bardzo ładnie tutaj wchodzi. Gdybym kupił wężyk o średnicy wewnętrznej 9 mm, to boję się trochę, że mógłby być ewentualnie za luźny. Ten 8 mm tutaj powinien się ładnie trzymać. Troszeczkę może on jest teraz szerszy, jak jest założony na tę rolkę. Zobaczymy, jak to będzie działało, jakie będą obroty płyty przy tych wężykach. Ewentualnie zawsze można kupić jeszcze 8 na 12 i z takim zrobić próbę. Zobaczymy. Przyznaję, że pierwszy raz to z tymi wężykami kombinuję. Na razie ten 8 na 13 wydaje się być bardzo dobry. Wziąłem sobie tutaj taki nóż do tapet. One są bardzo wąziutkie, te rolki. Zaraz te okładzinki rolek, nie wiem ile one mają, z 5 mm. No tak, szerokość to będzie jakieś 5 mm. No, o, mniej więcej myślę, że to będzie gdzieś taki półcentymetrowy kawałeczek utnę. Aha, tu mi się krzywo ucięło. Dobra, to zaraz wyrównam to. Tak, muszę poćwiczyć równe cięcie tych rolek. Tak, i nie ściskając za bardzo tego wężyka. Tniemy, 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 tniemy. No, myślę, że jest w miarę równo, troszeczkę może nawet za szeroka jest. Zobaczmy, czy ona tutaj pasuje. Tak, taka trochę, prawdę mówiąc, może szarpana jest na końcach.
ale to nie powinno mieć wielkiego znaczenia. Pasuje tutaj dosyć dobrze. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Ewentualnie jeszcze dokupię taki wężyk 8 na 12. Dobra, utnę teraz tutaj jeszcze jedną taką okładzinkę. O, ta mi chyba wyszła dużo równiej. Nakładam ją. Trzyma się dość dobrze. No to jeszcze jedną. Ta chyba wyszła też zupełnie nieźle. O. Fajnie się trzyma. Zobaczymy teraz zaraz, jak to będzie funkcjonowało. Te wężyki sobie na razie odkładam. O, zobaczcie, tutaj mam te stare okładzinki rolek. Dwie bardzo zniszczone, jedna jeszcze powiedzmy w jako takim stanie, a tutaj nałożyłem już na rolki te okładzinki wycięte z silikonowego wężyka o średnicy 8 mm wewnętrznej i 13 zewnętrznej. Sprawdzimy sobie później, tak jak powiedziałem, jakby prędkość tego talerza jednak nie była odpowiednia, to pokombinujemy jeszcze z troszeczkę mniejszym wężykiem 8 na 12. Ale teraz najważniejsze jeszcze w ogóle ten napęd będzie działał. Ja sobie tutaj jeszcze minimalnie nasmaruję te ośki rolek oliwą. I zaraz zaczniemy je montować. Może od tej największej. 78 obrotów. Oj, tutaj za dużo mi tej oliwy poszło. Zaraz sprzątnę. Zakładam tę rolkę. Przepraszam, tutaj wytrę tylko tę oliwę. Dobra, teraz ta rolka to jest 45 obrotów. Też ją tutaj zakładam. One się bardzo ładnie ruszają. I ta najmniejsza rolka to jest 33. Ją zakładam tutaj tymi bieżniami do dołu. Kręcą się naprawdę ładnie. Dobra, teraz tak. Tutaj mieliśmy takie zawleczki na górze tych rolek. To je też zakładam i naciskam tutaj. Tu siedziały dwie, a tutaj chyba po jednej. O. Tu jeszcze takie okładzinki. No i teraz drucik, który to wszystko trzyma i dociska, tylko ostrożnie, żeby on nam tutaj gdzieś nie wystrzelił. O, wydaje mi się, że jest to już ładnie z powrotem założone. 78 obrotów, 45, 33 i 1/3. Podłączymy to zaraz i zobaczymy, czy to będzie działało. Najważniejsze, czy tutaj ta oś wirnika w silniku, ta oś silnika, czy ona będzie ładnie i mocno dotykała do tych silikonowych okładzinek i czy ona będzie w stanie je obracać. Tutaj jeszcze muszę to wytrzeć, żeby to nie było naoliwione, bo się to inaczej będzie ślizgać. Ok, podłączę teraz te stare okładzinki, odkładam. Podłączę teraz ten gramofon do zasilania. No i zobaczmy, teraz napęd jest nastawiony na 0. Włączę silniczek. O, on już ruszył. Kompletnie tego nie słychać. A, przepraszam, teraz mi się wyłączył. I teraz tak, włączę napęd na 33 i 1/3. Przedtem w ogóle się to nie chciało ruszać. Teraz 45 obrotów. Bardzo fajnie się obraca. I 0 i 78. No i elegancko zasuwa. Jeszcze raz. 0, 45.
0, 33 i 1/3. I na 0 dałem i wyłączamy silniczek. Bardzo fajnie, czyli udało nam się dzięki tym silikonowym wężykom wyciąć takie okładzinki rolek. Udało się nam przywrócić ten napęd do działania. Teraz pytanie, czy ta duża gumowa rolka, czy ona jest wystarczająco dobrej jakości, żeby napędzać tutaj cały talerz. Zaraz to sobie też zobaczymy. Myślę, że w takim razie możemy już tę pokrywę tutaj tego całego napędu zamknąć i od spodu przykręcić. Ja jeszcze wyczyściłem tutaj niektóre z tych elementów. O, tak będzie ta pokrywa przymocowana. Muszę na chwilkę znowu cały ten mechanizm odwrócić. Dobrze, i tutaj od spodu muszę wkręcić 3 śrubki. Tak to położę, żebym mógł tutaj widzieć. Jeden. Dwa. I 3. I tutaj tę obudowę mamy już ładnie i mocno przykręconą. No to myślę, że możemy teraz włożyć też chwileczkę jeszcze może tutaj tę walizkę w środku troszkę wyczyszczę. Ok, wysypię do śmietnika ten kurz. Dobrze. I wkładam, z tej strony wkładam tutaj nasz gramofon. No to jeszcze zaraz będziemy czyścić. Możemy go teraz przykręcić. Tutaj mechanizm gramofonu mam już zamontowany ponownie w walizeczce. Może niekoniecznie go już teraz powinienem był przykręcać, bo może jeszcze będziemy go potem wyjmować. Zobaczymy, jak jest z tymi przewodami. Ale niech już będzie zamontowany. Tutaj raczej będę musiał dać 2 śruby troszkę większej średnicy, bo one się już w tych klockach drewnianych nie trzymają. Interesuje mnie jednak przede wszystkim, jak teraz ten napęd będzie działał z założonym talerzem. O, talerz mamy już nałożony. Gramofon jest teraz podłączony do zasilania. Na razie jest ustawiony na 0. Włączę silniczek. Powinien już ten silniczek działać, chociaż zupełnie go nie słychać, ale czuć tutaj lekkie drgania. No i włączmy na 33 1/3 obrotów. Super. Obraca się ładnie. Nie jestem w stanie w tej chwili oczywiście powiedzieć, czy jest to prawidłowa prędkość. 0, teraz przestawię na 45 obrotów na minutę. Talerz się kręci zdecydowanie szybciej. 0 i 78 obrotów na minutę. Teraz kręci się najszybciej. 0, 45, 0, 33 1/3. No, troszkę słychać ten napęd. Myślę, że może to być wina tej dużej rolki. Ona może mieć tutaj już lekkie wgniecenie i po prostu uderza o talerz. 33 1/3. Ok, ale bardzo się cieszę, bo dzięki temu silikonowemu
wężykowi udało się nam dosyć łatwo wymienić te okładzinki rolek i uruchomić napęd na wszystkich prędkościach, nie tylko na 78 obrotach, tak jak to było poprzednio. No a przede wszystkim udało się nam wymienić te już kompletnie zniszczone i właściwie nie nadające się do użytku okładziny rolek. Wspominałem Wam też, że mam ładną instrukcję obsługi do tego gramofonu elektrycznego GE56. Nawet tutaj w tym odcinku kilka razy do niej zajrzeliśmy, ale myślę, że będzie warto bardzo do niej wrócić w oddzielnym odcinku i troszeczkę dokładniej sobie tę instrukcję obejrzeć i sprawdzić różne funkcje tego gramofonu, które są tutaj w tej instrukcji opisane. Myślę, że to na dzisiaj wystarczy. Udało się i tak sporo zrobić. Przede wszystkim udało nam się uruchomić ten niedziałający wcześniej napęd gramofonu na wszystkich prędkościach. Udało nam się wymienić te zużyte rolki czy okładzinki rolek napędowych. Natomiast w następnym odcinku, czy w następnej części tego filmu o gramofonie WGE56 z 1962 roku bardzo chciałbym zająć się tą wkładką UK8. Chciałbym sprawdzić, czy ona działa, chciałbym sprawdzić, czy uda nam się po podłączeniu tego gramofonu do radioodbiornika odtwarzać na nim płyty, a jeżeli nie, no to pokombinujemy z wymianą tej wkładki na współczesną, ewentualnie może pobawimy się też w próbę regeneracji tej oryginalnej wkładki. Zobaczymy, ale to na pewno będzie wymagało jeszcze sporo pracy i trochę czasu, więc nie ma sensu robić tego w tym odcinku. Za dzisiaj bardzo, bardzo Wam dziękuję. No i co? I do zobaczenia w następnych odcinkach, a między innymi właśnie w jednym z następnych odcinków o tym starym polskim gramofonie. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.